mahe on hea sinule ja hea loodusele. Ehk siis mahepõllumajandus saavad kokku kolm asja. Toidu tootmine, keskkonnahoid ja tervislik toitumine. Ja see minu arvates ütlebki mahepõllumajanduse kohta nagu kõik olulise ära. See on see, mille pärast me peaksime mahepõllumajandusega nii Eestis kui Euroopa Liidus nagu aina rohkem tegelema. See sama slogan ei ole nagu tühja koha pealt. Et seal taga on nagu terve nõuete kompleks. Kuidas näiteks loomasid pidada, kas loomad, linnud saavad vabalt ringi liikuda või mitte, milliseid sisendeid kasutatakse näiteks viljatootmisel, marjade puuviljade tootmisel. Kogu see nõuete kompleks eristabki mahepõllumajandust tavapõllumajandusest. Kõik mahepõllumajandusettevõtjad on iga aasta kontrolli all põllumajandustoidu ameti poolt ja kõigil nendel, kes selline kontroll läbivad, väljastatakse siis mahepõllumajandussertifikaat. Mis siis tähendabki see, et nad on mahedad ja nad võivad oma toodangut turustada, müüa mahedana. Me tunneme selle mahetoodangu ära mahe ökomärgi järgi. Turul on mitmeid erinevaid mahe ökomärke, ehk siis paljudel liikmesriikidel on oma mahe ökomärgid, kaasvaratud Eestil on oma ökomärk, mille nimi ongi öko. Aga kõige turvalisem on valikud teha Euroopa Liidu mahe ökomärgi järgi. Kui näed seda märki tootel, siis tead, et see on mahetoodang valmistatud mahereeglite järgi. Mina isiklikult valin mahetoote peamiselt sellepärast, et ma tean, kuidas seda toodetud on. Ma tean, mis keskkonnas elavad need inimesed, kes on mahepõllumajanduse tootmise sees või keskel. Ja seetõttu ma tean, et see on parem nii sellele loodusele, keskkonnale, kui kogu selle kogukonnale, kes puutub kokku siis toidu tootmisega. Mahepõllumajandus võivad olla ees raskemad ajad. Siis ma näen, et pealekasvav põlvkond teeb just seda laadi eelistusi. Ma näen, et nad valivad vähem hinna järgi ja valivad rohkem selle asja sisu järgi, mida nad saavad. Inimesed väärtustavad rohkem oma tervist ja seetõttu tähtsustavad toitumist. Seetõttu ma usun, et kuigi võivad olla sellised keerulised ajad, ütleme nii, siis pikas vaates ma usun, et mahepõllumajandus kui tootmisviis on siin selleks, et jääda ja ma prognoosin sellele kasvu.